Bore da a chroeso I chi gyd atom ni ar faes Eisteddfod yr Urdd, Sir y Fflint 2016. A mae yn bore braf, mae'r haul yn gwenu. Ydyn ni'n mwynhau mas draw yma ar y maes ar ein dyrnod cynta ni o gystadlu lle mae'r plant bach, y plant iau yn cychwyn yr Eisteddfod eleni. Yn amlwg mi fyddwn ni'n tyfu trwy gydol yr wythnos o ran oedran a chystadlaethau, ond ie, y plant iau sydd heddi. A Owain Talfryn dwi, a bob bore am 10 o'r gloch yn fyw ar Periscope S4C, gyda un I nawr yn fyw yng nghanol y bwrlwm I gyd. Chi'n gallu gweld yr holl bobl yn cerdded I fewn. Mi fyddwn ni'n neud eitem ffasiwn a ffasiwn steddfod. A pa fath o ffasiwn sy'n dod at y steddfod? Ond heddi, o'n i'n meddwl, gan mae'r plant iau sydd yn cychwyn yr Eisteddfod, a mae pawb yn cyrraedd mor gynnar yn y bore, mae rhag brofion yn dechrau am 7:45 y bore. Mae angen I chi feddwl beth yn union chi'n mynd I wisgo. Mae'n rhywbeth anodd. Fi actually yn meddwl bod fi ddim wedi gwisgo'n eitha da o ran be fi'n mynd I wisgo am y diwrnod, achos mae yn eitha poeth ar y maes ar hyn o bryd. A fi'n dyfaru gwisgo'r llewis hir a'r trowsus hir, lle bach o shorts. Actually, dyna fi'n meddwl sy'n gorau I chi gyd adre sy'n dod at faes yr Eisteddfod. Gwisgwch shorts heddi, achos mae yn mynd I fod yn dywydd hyfryd. Ond fel fy ni'n gweud, pawb yn cyrraedd yn gynnar yr bore, a nid yn unig y pobl sy'n cystadlu, ond y pobl sy'n gweithio mas, stiwardiad dyn ni'n mynd I edrych ar heddi. A fan hyn, gyda fi, mae gyda ni Sara Hywys, chi'n iawn? Pam sy'n chi wedi bod ar y maes bore me? Ers 9 gloch. 9 o'r gloch, so eitha cynnar, so chi'n gwybod beth mae'r tywydd yn mynd I fod fel, really, chi? So, fi yn dwlu ar eich high vises chi. Beth I chi'n meddwl o'r rheini? Maen nhw fel flashy. Maen nhw yn eitha flashy, ydyn nhw. Ond ti'n gwisgo fe'n rili neis gyda ti. Agor y high-vis lan at ni, cael gweld beth sy'n gyda ti o dan y high-vis yma. O, top D. Lle ti fynd yn wrong gyda top D, ond mae yn eitha boeth fel wedys I yn dwe. O, dyw hwnna yn effeithio ar ti'n mynd I weithio heddi? Na, ti'n meddwl bod ti'n mynd I fod yn oce? Ond, chi'n gwybod bod chi'n mynd I wneud y swydd, so chi'n gweithio gyda streamline yn tydych chi, ac yn casglu sbwriel trwy gydol wythnos sy'n hynod o bwysig, achos mae cymaint o bobl yn bita ac yn dod, mae angen I ni cael maes clir. Odyw gwybod pan chi'n mynd I gael y swydd yma, bod gwisgo'r high-vises yma yn mynd I effeithio ar eich ffordd chi'n gwisgo, Sara? Na, sy'n gael bore. Jyst mae eisiau gwneud bod yn rhesymol ac ni'n siŵr bod ni'n gwisgo llaws hir, er bod ni'n ddim yn dwy. Dyna pam yn gwisgo llaws byr. Ond ti'n gwisgo Eli Hael? Na, dim yr woman. O, cofiwch gwisgo Eli Hael os da chi'n dod at faes yr Eisteddfod, achos ydych chi mas yna fe tro dydd, ydych chi? Ie. So, ydych shifts chi'n gweithio dod yn hir? Ydych chi'n neud rhyw hanner a hanner? Yn hir heddi. Ie, 9 nes 6 heddi. A wedyn fory ni'n gweithio 6 nes 2 bore. Yn glynau pafiliwn ar ôl I pob un adael. So, gwneud siŵr bod yn glan efo diwrnod ar ôl ni. Lly pob dim oedd y gyngerdd agoriadol yr Urdd neithiwr yn dod a oedd hwnna yn wefreiddiol. A cymaint o bobl wedi dod am pawb ar ei traed erbyn diwedd y nos. Oedd yna lot o sbwriel yn y pafiliwn bore yma. Wel, sa'n siŵr. Heddi diwrnod cyntaf ni'n gweithio, so gawn ni fel gweld fory sut bydd e. A tynnwch y bagiau yma o ddiar eich coesau chi, a mae'r ddoi o chi'n gwisgo jeans. Jeans di fyd. Fi'n dyfaru gwisgo rein, a fi ddim yn gwisgo di, ond sut chi'n tymlo? Chi bach yn boi? Ynddi, mae'n bach yn boeth, os mae di yn denu i'r hael, felly. O di, mae hwnna'n rhywbeth I ni gyd gofio. Peidiwch gwisgo di os mae yn hyfryd. Ond I bai bod chi moyn dress to impress. O fel wedes I, dyn ni'n mynd trwy gydol wythnos, a bydd pawb yn dyn yn fi, bob bore am 10 o'r gloch yn fyw ar Periscope. A fyddwn ni'n edrych yn fashionista steddfod. Ti fas I gwaith, bydde chi'n gweud bod chi'n fashionistas? Wel, ar y ffôn, mae'n studio ffasiwn yn coleg Cyfyrddin. O, dyma fi, mae Sara yn gwybod pob dim am ffasiwn. O, dwi'n edrych yn iawn heddi, Sara? O, dw? Byse unrhyw beth beth y ti'n awgrymu fi newid? Na, dim o'r sail hwn. Wel, ni, diolch y galon I chi, bobl. Joiwch yr wythnos. Gobeithio wneud y tywydd mae aros, yn dyfa. O, ni, diolch yn fawr I chi. Diolch. Wel, so dyna ein ffasiwn steddfod cynta ni ar faes I Steddfod yr Urdd Sir y Fflint 2016. Cofiwch, dyn ni ar lwyfannau
cyfryngau cymdeithasol hyd yn oed. Sori, mae yn gynnar, fi wedi bod lan yn eitha cynnar bore yma. Lwyfannau cyfryngau cymdeithasol, ydyn ni ar Snapchat, ar Instagram, a S4 Cymru, Dareini, a wedyn ydyn ni hefyd ar Trydar ac ar Facebook, a S4 Rec yw ein at ni am rhywun. So cofiwch i ddilyn ni, mae yna llwyth o beth yn digwydd. Snapchat neithiwr yn y gyngor ddagriadol. Oedd Eden yn canu, oedd gennym ni nhw wedi face swapo. Mae pob dim yn mynd mlaen yn steddfod leni. A cofiwch hefyd bod ni yn fyw ar y teledu bob dydd rhwng 10 a 6. A byddai'n ôl bore fori am 10 o'r gloch. A gobeithio fyddwn ni'n ffindo ffassionistas arall. Felly, hwyl fawr a joiwch y diwrnod.